Mayap a abak pu. Pagumpisan ta ne pu ing Triduum nang Santo Domingo de Guzman. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginu, bustian mu wari pu ring labi ku. Ban aigkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. Marapal na ka pung sumaup kanaku, Ginu. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Pamanisi. O Ginung Jesucristo, Dios a mikatawan tau, makirapat menatbus king metung a katawan, ban atbusan me ing tau king kasalanan. Atiu ku king kekang arapan, lubus paniwalan king atyu ka makasaup king tabernakulu, ban maralas na kang dalawan, purian at pasalamatan. Daraun ku keka ing kakung sarili, at papalad kung ipanyawad-tawad keka ing sablang arapat kung kasalanan karing kaparang tau, lalung-lalu na keka, O Ginu. Bina kung pagkalungkutan at pagbitkilan ing pamikasala ku keka. Magtantu kung lubus magbayu nung panugali, ampong magbayung pamirapat-dapat king kasaupan ning maulaga mung grasya. Manalig ku king kekang alang anggang pakalulu mu. Mipatawaran la ring sablang kasalanan ku. Mangaku kung magkumpisal ampong magparati king kasuyuan keka anggang kapupusan ning bie ku. Ban kamtan ku naman ing pangaku mung tulang alang kapupusan. Amen. Amen. Mumunang aldo pu ning Triduum. Siklaud tamu pu. Santo Domingo, masigasig kang talapanaral ning ebanghelyo karing heretiko ning kekang panaun. Linupig mu la ring upaya ning gelingan mung magsalita at pamipatutu ing kekang bie. Deting taung mikawani king sarili ra king kasalpantayanan, megiam la kekang metung a taung milalarawan king kabanalan. Nang Jesus maluka at mapakumbaba, makasadyang ipayabut ing lugud nang Kristo king balang metung. Kayabe ring taung sisira king puri ning Santa Iglesia. Makatipun ke ngeni arapan mu, adaun ing kekang pamamilatan, metung kang paburitung anak ning Ibpa, a pigkaluban na karing kalam nang kabiasnan at kayapan a usuk. Ding papa at aliwang pamuntuk, mekiramdam la keka. Tigkilan me ing Santa Iglesia at dirinan direksyun. Masikanan ing kekang pamamilatan at kekaba na niting siyam a aldo a nobena a makapatungkul king kekang dangalan. Lalatag mi la arapan mu ring kekeng kayaduanan. Amen. Panalangin para king mumunang aldo. O Santo Domingo, mibie-bie kang espiritu ning kalinisan, king alus a metung a makaanghel a paralan. Ing meging kabulugan kang Kristo, ya ing tatak ning kekang kalinisan king bie. E ka misakitan karing manganung a pamisup, uling ding kekang pamisip parati lang makayarap kang Jesus ating pamamintu king keyang kaburian. Metung kang taung ganap makatagulaling karing aliwa, uyab e mu pepaintulutan lungub king kekang kaisipan ing maimut a kapagnasan. Ituru mu keng maging malinis king kekang panaun a sasagisag ning pamanintun, kayasahan at king ing nananumang makasaya ya mu ing bukud mayap. Ingatan mu ring kekeng kayanakan, at antabayanan mung makatalastas king pamikisiping lual ning kasal, tune pin marok at malyaring makasira king karelang bie. Ituru mung makakilala king ing kasayahan aliwa ing sabla, at ing pamagsakripisyu ya ing mayap diling paralan, ban ipakit ing lugud ya nasa. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Santo Domingo, panalangin mu kami. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Santo Domingo, panalangin mu kami. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Santo Domingo, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O maligayang Santo Domingo, patron da ring misangkanan karing kasalanan a pigawa, simpanan ding e pabilang a mala, mayupayang karinan a nung nu ya mayayakit ing piyulian ning kaladua't katawan. Batbat ding herehes, alagad nang talapanaral ning Dios, tula at santungan ding kekang debotos. Pialimbawan ming pamagpenitensya, salamin a lusuk king kalinisan, a pining kapalsintan king Dios. Itangad mu ring mata mu kening aklis mayawad king kekang kasaupan. Ban ing Ginu dinan neng sikanan lumaban king kasalanan. Tetagan, ban neng e asupil ning demonyung mipamiraya, kasyan ne kabang mabie ya keti king yatu. Kanita, king katataulian, malyari yang makikasi keka king tulang pakasautan banua. Amen. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Good health. Rosel Montemayor. Rosel Montemayor. Morning, morning. Umpisan ta na pu ing kekatang nobena king Indu ning Alang Anggang Saup. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud ming ing Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelimuan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi pakaluluan mu kami. Ibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. nobena. Itamu ngan pu, pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus at pangatuklas na sana ning panudu o kaya bakuna na niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan. Pamisan-misan, maibug na king misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap. E mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamuamu mi keka, kabang Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu a ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanlalu mung Indu, at mapanat kaming king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili na kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilanman. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mu la lalung panibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios, at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami papakumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasablala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding Obispo, lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling, itamu ngan pu. Birhen Mariang kalisnisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup, ngening mengapmu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi sarili mi king kalisnisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan ming kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbabang ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka king bie at kamatayan, akayabe mi ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Magsadya tana pu para king kekatamung banal a misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Diana Dina Tumang, Rosa Aguas, at Christine Ann Cortez. Birthday Thanksgiving nang Muy Pineda at Myla Cunanan. Special intention, Joel Reyes, Chito and Winda Reyes. Good health nang Rosel Montemayor. Speedy recovery dari Mirna Flores, Gemma Cruz, Rosemary Manalang, Alma Bognot, Maridona Cabasal, Bel Trinidad at Angelo Bonus. Antimurin pu ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladua da di Allen, Fortunata, Father Lorenzo, Domingo Senior, Cecilia, Simeon, Africa, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Catalino, Crisalina, Lorenza, Isabelo, Concepcion, at Franklin. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pasibayu pu, morning. Mayap a yabak pu, Among. Magandang umaga. Nagsisimulan po natin ngayon ang tatlong araw na paghahanda para sa pista ni Santo Domingo de Guzman, no? Yung mga kapatid natin sa Santo Domingo Village, ito po yung patron saint, no? Kaya makikipamista tayo, no? Pero live streaming yung handaan. At sa unang araw po ng paghanda natin ito, nitong pista, ay pista rin, meron pang isang pista. Sinisimulan natin sa isang pista, ang pagkakatalaga ng Basilika ng Mahal na Birhen Maria doon sa Roma. Yan pong Basilica of Saint Mary Major, ano. Isa sa mga mahalagang basilika ng ating simbahan. At batang ini nga bebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagkalungkutan ding kekatang kasalanan at nyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing manatiling papakit kekami king lugud mung alang kupas. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing babie katuparan king aduan ding matibe kasalpantayanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing magligtas karing kekang memalen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, patawaran mu sana ring kasalanan ning kekang balayan. Saupan da ke sanang mikabus ding panalangin nang Maria, ing indu ning kekang Anak, uling magdili-dili e ra ka agyung pamatulan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. King panaun a ita, ngana ning Ginu, daratang ne ing panaun nung kapilan aku ing maging Dios da ring sablang lahi nang Israel, at ila ring maging taung kakung pinili. Karin king disyerto, pepakit kung lunus karetang taung deta, nung ninu ring mekaligtas king kamatayan. Inyang magnasa lang kapaynawan ding Israelita, pepakit ku karela ibat king marayung lugal. Memalen na ning Israel, menatili kung malugud kekayu. Inya menatili kung papakit kekayu ing lugud kung e kukupas. Pasibayu ra kayung italakad, pasibayu ra kayung patigtigan karing kekong pandereta, at terak kayung masaya. Pasibayu kong tanam ubas karing bulubundukan ning Samaria, at mangan la retang menanaman karing bunga ring ubasan. Wa, daratang na ing panaun nung kapilan ding lalaking magbante, kulisak la karing bulubundukan ning Efraim. Tara, mukyat tamu king Sion, king Ginung kekatamung Dios. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memalen na. Kinabus na la ring sablang mitagan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu bante na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Ikayung bansa, makiramdam kayu kanaku, at ipasyag yu la ring amanu karing mangarayung pulu. Kaku lang kinalat ding taung kanakung pinili. Dapot kaku lang tipunan at banten anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Timawa ku la ring memalen ning Israel, at iligtas ibat king bansang mayupaya. Datang la at dalit king tula king bunduk ning Sion, at tumula la karing kakung pagkalub. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Terak la kanita ring anak a babai, at maging masaya la, at ding lalaki, kayanakan at makatua tumula la. Pasiknangan ku la lub, at ing pamagpaldas da, gawan kung tula at saya ing lungkut da. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. king siwala ku, ngana ning Ginu, at akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sasakupan ding siudad ning Tiro at Sidon. Ing metung a Cananeang manuknangan king lugal a ita, linapit ya keya at nganang dinalong, "Makamalaing a Ginu, Anak nang David, malunus ko pu kanaku. Ing anak kung babai, alipnan ne ning demonyu. Masakit yang tutu daralanan." Dapot e ne bitasang pekibatan Jesus. Linapit la ring kayang alagad at pekisabi ra kaya, "Palakuan yu ne. E na katamu patugutnan tutukyan at tutu yang masigla." Kanita nganang mekibat Jesus, "Mituburan ku bukud mung karing tupa nang melili ning balen Israel." Panamdam na kaniti ning Cananea, linapit ya't siniklaud king arapan nang Jesus. "Saupan yu na ku sa pu, Ginu," nganang mekisabing mayap. Dapot Jesus mekibat ya, "E mayap ing kuanan ing pamangan da ring anak at yugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang tinutul ning babai. "Dapot agyang deng asu, makapangan no man king mangaugse king lamesa da ring karelang amu." I Jesus kanita nganang mekibat, "Babai, katibe mu kasalpantayanan. Matupad ing kekang aduan." Kanita murin ing anak ning Cananea, kinayap ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Morning, morning ulit. Gandang umaga. Good morning, Pam. So, simula po sa unang araw nitong Triduum na paghanda sa pista ni Santo Domingo de Guzman, pista po ng isang basilika na dun sa Roma. Ating ginugunita ang dedikasyon, ang pagkatalaga nito, no? Apat po yung mga basilika, tinuturing natin mga monumento ng ating pananampalataya. Na ang pinakasikat pong narinig natin ay yung Saint Peter's Basilica, kung saan dinadaos yung maraming mga liturgical services at kung minsan audience ng Papa, na yung Saint Peter's Basilica. Kung minsan pag Wednesday, nandun sa harap ng Saint Peter's Basilica ang Papa, audience sa mga pilgrims, no? Yung isa pa po, actually, ito yung pinaka-cathedral niya dahil siya ang Bishop of Rome, eh, yung Saint John Lateran Basilica. At yung pong pangatlo ay yung Basilica of Saint Paul outside the walls, no? At ito nga pong pang-apat, yung Basilica Maria Majore, no? Yung Basilica of Saint Mary Major. Major kasi ito po yung unang edipisyong tinayo bilang parangal sa Mahal na Birhen, no? Okay, kaya ito pong apat, no, mga matatandang basilika, alam ko yung pinakamatanda po rito yung Saint John Lateran. Then, ito'y dinonate ng pamilyang Lateranus, no? Si Constantine, no? Nung sakupin niya ang Roma, naging emperador, no? At later on, na-Christianize, no? Binigay sa simbahan ito pong malaking edipisyong ito. At yung Saint Paul Outside the Walls, no, ito naman po siyempre dedicated kay Saint Paul, Kaya outside the walls, kasi outside the walls of Rome, no? According to history, itinayo ito sa labas ng Roma, kung saan pinugutan ng ulo si Saint Paul, no? Nung patayin si Saint Paul, inilabas muna siya sa Rome. Kasi he's a Roman citizen, may paniniwala o may batas ang Rome na huwag nilang papatay ng kanilang sariling citizen. Kaya para siya patayin, inilabas sa Rome. At doon itinayo ng simbahan ang malaking basilika bilang parangal sa kanya. At alam niyo po, pag pupunta ka doon, mamamangha ka sa laki ng buhalang mga basilikang ito. Itong ating simbahan na 'to, ang sa akin pagtingin, no, paningin, ang laki-laki na. Pero ito po isang sulok lang ng basilika. Pag ano mo, ang lalawak, ang lalaki, no? At halos wala man po silang mga ganyan pews, wala mang upuan. Except for yung John Lateran, nang namasyal po kami, merong mga chairs, yung mga plastic chairs na ganyan. Pag may mga okasyon, naglalagay lang ng mga chairs. Pero sila'y open, walang upuan, no? At ang architectural structure, no, yung liturgical design, no, ito po'y makikita mo ang pagmamahal at ekspresyon ng pananampalataya ng mga ninuno natin, no? No, para magawa itong mga ganyang kadambuhalang mga edifisyo, ito po'y bunga lang ng tunay na pagmamahal at pananampalataya sa Diyos. Sa Rome nga po, eh, yung mga mayaman noon, eh, kanya-kanya sila ng gawa ng simbahan. Kaya lapit-lapit lang yung mga simbahan. Kasi pag mayaman, para ipahayag ang pagmamahal sa Diyos, nagpapatayo ng sariling simbahan. Yan po yung expression. Kaya yung simbahan natin yan, eh, hindi lang ito lugar ng ating panalanginan, lugar ng pagsamba, kundi ito po'y ekspresyon ng ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Kaya yung mga nagdo-donate, nagbibigay, hindi lang nagbibigay dahil nagpapagawa ng building, hindi nagdo-donate dahil kailangan ng electric fan, hindi. Kundi ito yung pagpapahayag ng pananampalataya, pagmamahal sa Diyos. Gusto natin sa mga ganyang kilos at galaw natin ay we'll be able to touch, ano ba ang touch sa, mahipo natin ang kalooban at puso ng Diyos. Ano, kung minsan mo, ganyan naman po tayong ginagawa natin, di ba? Yung pagnonobena natin, pagpi-pilgrimage natin, yun nga, yung mga nagdo-donate, they want to touch the heart of our Savior. Na, lalo na pag may mga hinihingi. Na, kasi pag nahipo ang kalooban ng Diyos, eh, sigurado, ipagkakaloob ang kahilingan natin. At hindi po ba ito yung ating pagbasa ngayon? Isang hindi naman kabilang sa bayan ng Israel, hindi naman sa Israelita, sa isang pagano, sa isang dayuhan. At ang dayuhang ito sa mga Hudyo ay binabansagan pang mga aso, no? Ibig sabihin, minamaliit ito. Minamaliit itong lahing ito ng mga Hudyo. Pero dito sa ating ebanghelyo, dahil pabuntot-buntot itong babae sa Panginoon, na parang ayaw pansinin ng Panginoon kasi hindi naman talaga kabilang daw. No? Kaya nang nag-usap sila, sabi ng Panginoon, "Ako'y pinadala lamang sa mga nawawalang tupa ng bayan ng Israel." No? Pero sa kanilang pag-uusap, no, sa galing ng pananalita ng Panginoon, kahit pag siya'y nakipag-argumento sa mga Pariseo at eskriba, hindi siya natatalo, hindi nila nahigitan ang kanyang wit and wisdom. Pero dito po, parang sumuko siya. Parang natalo siya sa pag-usap nila ng dalaga. Kasi sinabi ng Panginoon, "Hindi dapat ibigay sa mga aso ang pagkain na dapat sana'y sa mga bata." Na, na parang nakipagtagisan ng pananalita ang Panginoon. Pero tinamaan po ang puso ng Panginoon nang sabihin ng dalaga, o ng dalaga, ng babae, sabi, "Aso na po kung aso ang tingin niyo sa akin." Na, pero kahit naman po yung mga aso, eh, nakakakain sa mga mugmug na nahulog sa mesa. Para sinasabi ng babae, "Hindi ko naman po hiningi yung buong tinapay o yung buong pagkain. Mugmug lang po. Kahit mugmug lang ang ibibigay niyo sa akin, ayos na ang buto-buto." Parang ganyan po yung ano ng babae. At dun po na-touch ang Panginoon. And there and there, sabi niya, "Babae, napakatindi ng iyong pananampalataya." No? At ito po, tulad ng babae rito, sana tayo rin sa lalim at tatag at tibay ng ating pananampalataya, lalo na pa nitong panahon ng pandemya, sana'y tunay nating mahipo ang kalooban at puso ng Diyos. Kahit na kung minsan parang di tayo pinapakinggan, para tayong dinededma, para siya'y natutulog, parang wala siyang paki. Ganun pa man, na sana tulad ng babae dito, eh, panatilihin natin tayo'y lumalapit, dumudulog, at kumakapit sa Panginoon. Amen. Magsitayo na po tayong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan ang sagot natin sa bawat panalangin. Ginu, maging patnube na ka sa ning kekang balayan. Ginu, maging patnube na ka sa ning kekang balayan. Para king Santo Papa, ding obispo at pari, ibili ra sana ing sabla rang sikanan king pamibie-bie at pamangganap karing manimunang pamagbayu a daralanan ning Vatikanong Kadua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging patnube na ka sa ning kekang balayan. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, kapilan man sana, e la mababating king karelang panimanman ding manimunang prinsipyu a migdalang radikal a pamagbayu king kekatang lipunan. Antabayanan da kata ngan sana king dalan ning hustisya, kapayapan at kaayusan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging patnube na ka sa ning kekang balayan. Para karing sablang daralan kasakitan, kapilan man sana, e la bubulung laban king Dios, nune bagkus, magbayu la pusu, at atuklasan de ing karelang kasakitan, ing dalan papunta king kaligtasan at kalayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging patnube na ka sa ning kekang balayan. Para kekata ngan makatipun ngeni keti, mananu na sanang alele tamu ing milabas, at mabilug tang pusu, at matulang makitambayan karing kekatang pamuntuk, king pamitalakad metung a mayap at bayung lipunan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maging patnube na ka sa ning kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balikdan mi ing kekang pamilya, at ipagkalub mu kekami ing panyulung king dalan papunta keka. Kalingwan mi la sana ring mali ning milabas, at magbayu kami kapamilatan ning rebolusyun espiritual. Parati ke sanang mibie-bie king kayapan at kabanalan ning katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, e yampang mi keka iting sakripisyu ning kapurian, kaniting kapagmasusyan a parangal kang Maria, ing indu ning kekang Anak. Iti sanang banal a pamiliban regalu, saupan na kami king dalan painturu king alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. At purian da ka pauli ring kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, makapasubali ming tula ing ikablas mi ya, ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu. Ding sablang likas lahi, tikman da ing degulan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karing banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu, manggaman king alang angga. Misuge sa isiwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kataas-kataasan. Nuan daratang king lagyu ning Ginu, nuan daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kataas-kataasan. Nuan daratang king lagyu ning Ginu, nuan daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu-lalu na i Domingo Senior, Domingo Junior, kambe nang Elena, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan. Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage. At pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kakanan mi ing tinape ibat banua. Ike sanang parangal king kapigaganakan king Birhen Maria, misan aldo makapakisalu kami king bangketi ning alang anggang bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, metaning ing luguran at suyuan ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, maraming salamat. Ingat po kayong lahat at panatilihin ang physical distancing wherever you are. Sige. Thank you.